System အများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ဒီနေ့DED ရဲ့ Google Workspace for Education Program 3ပတ်မြောက်ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုပါတယ်ပထမဒီ3ပတ်မြောက်ရဲ့ပထမအဦးဆုံးနေ့မှာတော့ဆရာ Risk ကပဲဒီ Google Form နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးအသုံးပြုရမလဲဆိုတာကိုtraining ပေးတော့မှာပေါ့နော်ဒီနေ့ training မှာတော့ပုံမှန်တိုင်း tutorial လည်းပါမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဆရာ Risk ကadd on လို့ပါတော့လည်းထပ်ပြီးတော့ပြပြပေးဖို့လည်းရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကတော့ဒီနေ့ Google Form training ပေါ့နော် Hi Rex nice to see you again. Hi. Yeah, thank you for joining us once again. Yeah, you're welcome. Nice to see you all again. Yeah, so I don't think we need any more introduction about you because you've been here quite a few times. So yes, please feel free to start the training and the floor is yours. Thank you. Okay. Yes. Okay, so good evening, everyone. It's nice to see you all again. So let me directly start the presentation for today. It's about the Google Forms. And I thought that maybe some of you, maybe most of you, have already known this. Maybe you have already filled the G form, or at least fill, yeah. But maybe some of you already use this for quiz or evaluation, survey, or something like that. So let me remind you. Let us learn again how to use Google Forms. So let me first check the search screen. Can you see my screen? Yes, I can. Okay. So I will start from Google Drive, but if you want to start from Google also, you can start with Google. So I will start with Google if you want to. So you can start by clicking these 9 buttons for Google Apps, and you can search for Google Form. So this is Google Form icon. So you can click the Google Forms. Now, yeah, we have arrived to the form of the Google Form. So this is my account Google Form. I've already made many forms. So yeah, if that's the first time you open a Google Form, maybe it will be empty. But if you have used it very often, you can see this. I've used it many times. So this is the first display or the first page if you open the Google Form page. And if you want to make a new form, you can just click the plus button, this one, create new form here, and then the page will take you to the new page of form which is empty. So okay, let me explain one by one. There are many features here. Let me start by the title of the form. So the title of the form of where you can find later what kind of form are you going to make is on the left side, on the corner of left side, yeah, the upper corner of left side of your form. So this is the title of your form. Later, you can find this file if you want to search the file names. So make sure the file name is very exact. It's very detailed because later you will, if you want to make an edit or you want to find this form, you will search with this name of the form. So let me give you example. I will give you the title is TET survey. So this is the file name of
form. So, and then if you click this name, the title of this form here will automatically use the name of the file name of the title. So yeah, this is automatically. And then we will go to the question. First, you can also add a description here, right below the table, or you can also edit this one. You can add the year. For example, TAT survey 2022. Yes, it's okay. For a quick tips, if you want to make a change also in the file name, you just click here like this. Just block here. Maybe it will change like here. So you can also edit here. So it's okay. So you just want to make it detailed, so it's confusing. You can also add additional information here. This is for this is our software for TET participants of 2022. So that's an additional information for the survey. So let's go directly to the form of the question because this is important. But before that, let's go to the setting first. We have to decide what kind of form is this before I make the question. So let's go to the settings here. So there are three choices. So you can make this a quiz. You can make this a whole response on presentation, but mostly we use this as a quiz. So I will checklist this one as a quiz. If you make that a quiz, then there will be additional settings. Let's check it one by one. First, you can if the form is a quiz, you can assign points, you can set answers, and automatically provide feedback. So the first option is you release grades. So grades, it means that the result of this quiz immediately after each submission. So after they fill the form or the quiz, they will directly know the scores. So this is the option. But if you want to let them know later, so not directly after they finish the quiz, so you can check this one later after 1 hour. So normally I use later, but yeah, it's up to you. You can use it also immediately after the submission if they want to know their scores, but you can also check later. So another respondent setting is missed questions. If they skip some questions, maybe you have many questions, maybe some students will not focus and sometimes they miss 1 or 2 questions. You can check this one. So the participants or your students will be notified if they haven't answered some questions. So make sure you check this one. Okay, this is optional. So some of you will not use it, but maybe some of you will use it. So correct answer means that respondents can see correct answer after grades are released. So they can list the key answer, which one is correct, which one is wrong, and so on. So you can check this one also. Point follows is, it means that your respondent or your students can also can check the point of yours or the scores of your question. So it means that if you're giving score to each question, so the question will give you score, something like that. So if you answer the question right, you will get maybe 2 points. If you answer the question wrong, you get 0 points, like that. So we'll talk about it later in the question. You can also set the default question point value. So each question will have the same points. So if you want to make
10 questions or 20 questions with same points, you can check, you can use this as a default question. So each question will, for example, if you want, each question will have 2 points, so you just click 2. So every question will have 2 points, something like that. Rick, on this note, Yeah. I like to point out one thing. Actually, like, yes, it's true. Google Form will automatically grade the question that are basically Oh yeah. false, multiple choice, right? It will automatically Yeah. grade whether it is correct or not. But when it's come to a descriptive question, like for example, when we ask the students to answer some long answer, if the students cannot answer exactly like the teachers have already put the answer in the Google Form, the students, I mean, no matter how accurate the student's answer is, I would say the students will always get 0, right? So Yeah. that is a problem. Do you have any suggestion for that? Okay, so let me talk about that in the type of question. So this is mostly used in the what do you call it? The multiple choice to give points. But if you mean that by using a long answer or essay answer or review answer, yeah, that's a quite tricky because you have to read the answer first and give points. So maybe we shouldn't use this default points. We can use another points based on what we read and what this is kind of subjective. So it depends on how they answer the question. Is it a long answer or an essay or review or something like that? But if the answer is only one or just exact answer, you can set the points. So that's what I mean with default question point. Yes, thank you. So on this note, let me interpret in Burmese, please. Yeah. Okay. အခုလက်ရှိဆရာ risk ကပြောပြတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ Google Form ကိုဒီ quiz အနေနဲ့ပြောင်းတဲ့အခါမျိုးမှာခဏပြဿနာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကြတော့ဆရာကဆရာဆရာမကဒီကျောင်းသားကို multiple choice ပေါ့နော် true or false တွေမေးလိုက်တယ်ဆိုရင်ကိုကအမှန်ကိုတခါတည်းရွေးထားလို့ရတယ်အမှန်ကိုရွေးပေးတယ်ပေါ့နော်အမှန်ကိုရွေးထားလိုက်တယ်အဲ့မှာကျောင်းသားကဖြေတယ်အမှန်အမှားရွေးပြီးတော့ဖြေတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်သူအမှန်အမှားပဲရွေးရတာပေါ့နော်ရွေးစရာ question ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အမှတ်ကအတိအကျထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ရွေးစရာမဟုတ်ဘဲနဲ့မေးခွန်းရှည်ပေါ့နော် descriptive question ပုံစံမျိုးကျောင်းသားရေးပြီးတော့ဖြေရမယ့်ဟာမျိုးဆိုရင်ဆရာကအဖြေကိုဒီမှာတခါတည်းထည့်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျောင်းသားကအဖြေကိုဒီမှန်မှန်ကန်ကန်ဖြေနိုင်တယ်ဆိုရင်လည်းဆရာရဲ့အဖြေနဲ့ဥပမာတစ်လုံးကွာတာတို့ space ကွာသွားတာတို့ဒါမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲကျောင်းသားက0ရသွားတဲ့ပြဿနာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ Google Form ကိုသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ဒီ multiple choice တို့ true or false တို့ question တို့သုံးတာပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါမယ်ပေါ့နော်ဒီ descriptive question long answer ရေးပြီးတော့ဖြေတယ်ဆိုရင်တော့နည်းနည်းလေးပြဿနာရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ तू ကဆရာကဖြေထားတဲ့အဖြေနဲ့ space ကွာသွားရင်တောင်မှအကြီးအသေးကွာသွားရင်တောင်မှ0လို့ပြောင်းသွားတာပေါ့နော်အဲ့ချက်လေးလို့ရှိပါတယ်ဟုတ် Yes please carry on Okay, let me carry on. Now for the next how to manage the responses. For the first, you can collect their email address. So this is required if you want to release grade manually, because later you can send the grades manually. So we will have some apps for you to help this one, but we will talk about it later. And then you can also send the respondents a copy of the response. This is very important also. If they want to recheck their answer later, they will check their email and then they can see the answer later. So maybe if you have keep them the quiz and then later maybe at home or maybe 1 or 2 days later they want to check the answer whether is it right or wrong, you can use this option with always, and then you can send the copies of their answer in the email. Oh, okay, and then the next is allow response editing. Okay, I think this is not recommended, because if you want to give them the quiz, they can't change their answer after submitted. So make sure this is off. But yeah, this is it depends on you, but
I recommend you to disable this setting. And okay, this is also very important, the required sign in. So if you limit to one response, so like this, it means that the participants or your students can only access the form once, and they have to sign in to a Google account. Okay, I repeat, if you turn on this option, they can only access the form once, and after that they can't access it again, and they also required to log into a Google account. When it's off, they can access the form more than one, even 1, 2, 3, 4 times, and then they don't have, or they doesn't have to log in to a Google account. So if your students have problem with Google account or they can't log in or something like that, it's better to turn this off. But if you want your students to have exact one account and only can answer once, so make sure you turn on this setting. So this is very important. Many Yes. students, yes. Okay. Briggs, This. I'm sorry to interrupt. Yes, on this note, I Yeah. will say something in Burmese, please. Okay. အခုဒီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့ဆရာမတို့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိ book ကိုလာလျှောက်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကဒါကို on ထားတယ်ပေါ့နော်။ဘာလို့ on ထားလဲဆိုတော့ကြတော့တစ်ခါလေးမှာဒီ form ကိုလျှောက်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်form ကရောက်မရောက်တစ်ခါကြရင်လူတယောက်တည်းကနေပြီးတော့နှစ်ခါဖြည့်တာမျိုးတွေသုံးခါဖြည့်တာမျိုးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီခါကျရင်ဒီထပ်သွားတယ်ပေါ့နော်ထပ်သွားတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်လူကြီးကအတိအကျသိရဖို့ခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပြဿနာလေးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ limit to one response on ထားတယ်ပေါ့နော် limit to one response on လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆရာတို့ဆရာမတို့ကဒီ Google Form ကိုကျွန်တော်တို့က link က Facebook page မှာတင်လိုက်တာနဲ့အဲ့ link ကနေတစ်ဆင့်ဒီ form ဖြည့်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ပထမဆုံး form ကိုဖြည့်ဖို့အတွက် Google account ကနေ login ဝင်ရတယ်ပေါ့နော် login ဝင်ပြီးမှဖြည့်လို့ရတာပေါ့နော် login ဝင်မဲနဲ့ဖြည့်လို့မရဘူးပေါ့နော်login ဝင်မဲနဲ့ဖြည့်စီခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဥပမာအပြင်ကိုကကလေးတင်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကလေးတွေကြတော့သူတို့ Gmail မရှိတာလို့ပါလို့ဖြစ်တတ်တဲ့အခါမျိုးတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်တော့ဆွမ်းနာပြောတဲ့ limit to one response ဆိုတာမျိုးလေး off ထားလို့ရတယ်ပေါ့နော် off ထားလိုက်တယ်ဆိုရင်limit to one response က Gmail account ပဲဖြစ်ဖြစ် email နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် login ဝင်စရာမလိုဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ login ဝင်ဖို့ဘာလို့လိုအပ်တယ်လဲဆိုရင်ဒီလိုမျိုး participant တွေအများကြီးနဲ့ form ဖြည့်ရတဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်တယောက်ချင်းစီကဒီတစ်ခုပဲတစ်ခါပဲဖြည့်စေချင်တာပေါ့နော်Gmail account တစ်ခုကနေတစ်ခါပဲဖြည့်စေချင်တာအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီတိုင်းလေး online တာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ခုတော့ရှိပါတယ် yes please carry on okay so let me go back to the questions so we have make this a quiz or and then the settings are set up so let's go back to the questions and let's go to the question first okay so we have now we have the form of the questions now let's check what kind of features are all in the question so first let's check what kind of question we can have so first we have short answer the second we have paragraph and then multiple choice the most used and also checkboxes a drop down a file upload liner scale multiple choice grid checkbox grid date and time so let me start with short answer for the short answer sometimes you use short answer just for acquiring something like names so name and then they will insert their name here so this is the short answer question sometimes names you can use address or you can use class or something like that so you use short answer just for short answer okay so let me check okay this so this is for short answer so you don't have to fill the answer key or something like that and then for example if you want to add more short answer just click
the duplicate right here. Don't forget to this one. This is a very important. Make sure it's required if it's compulsory. So they have to write their name. So make sure it's required. So they can't skip this short answer. Okay. And the next is you want to add class maybe. So just click this duplicate and you will have a duplicate of your question on the page or on the next section below like this. So you will have two, yes, name, and then all you have to do is just rename it. So now you have two short answer questions. The first is name and the second is class. And also both of them are required. Okay. And the next is you can also add more questions like this. And the default is multiple choice. But let me tell you about the paragraph right here. This is what I've asked you to explain before. So for a paragraph question, so you can ask some topics or some opinion or something like that. So this is a paragraph question. I mean, so you can't give point right here. So this is their points. So how you check it is depend on you. This is objective. You can give scores later or something like that. But for example, what do you think about the internet? Yeah, so this is a paragraph question. So they can write their opinion or something like that, and maybe one paragraph or two paragraphs, depends. But you can't set the points here because the answer will be vary from each student. So you can check through it later, and maybe we'll give points later in the scoring. So you don't have to give points here. So that's a kind of paragraph question. And let me check the next kind of question. The next kind of question is multiple choice. This is the most used choice of this is the most used feature in Google Forms, multiple choice. So for example, you get whatever question. So this is the example, and the answer will be. So this is the first answer, and the next you can just click here. That okay. So yeah, this is how you use the multiple choice. So you can also add a picture in the question. You see right here there is an image logo right here. So you can click if you want to insert some image, just click here.
And the most or the fastest thing is you can use upload. This is when you upload, you can drag a file right directly from your computer or your phone. If you use camera, you will use your camera right here. And then if you use your URL or link, you can paste on your photos. It will take directly from your private photos from the Google Drive. You can take a picture from your Google Drive, and you can take from your Google image. So this is, I use it mostly from Google image. So you can just click for sample internet, and you will get an image from internet right here. For example, I will use here this picture. I will just click here. I will click insert, and the picture of internet will be correctly on here. So like that. And if you want to, you can also add some picture on your option. For example, here you can add email here. For example, good. You can say maybe farm or something like that. You can insert. You just click the picture first, and then you click insert. Now you have the picture right answer directly above or below the answer, and so on. So you can also pick add here, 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 and so on. So that's how you make a multiple choice question. And you can set more than 4, actually. You can set 5, 6, 7, and so on if you want, but I just use 4 option. And also you can set the answer key. So the answer key is, don't forget to tick something here. For example, like this, I will tick the answer key is good. So this is the answer key. Where is the point? The point is in here. So you can check it. You can check it 0, or you can add the point directly. For example, you give one this question 2 points or 3 points or something like that. So it depends on or you want to calculate it later. You just give it 0. So the Google form will give you just only the score of the right answer, not the points. So we will talk about this later. Okay, so if you have already choose the right answer, you can click done, and then we already have the answer key here. Okay, Situ, maybe you want to. Yes, Trix. I think. Okay. Or is it clear? Yeah, I think it's already clear. ဆက်ဆံဝင်များခင်ဗျာဒီ risk ပြောပြတာပေါ့နော်အခုလက်ရှိလောလောဆယ်ကဒီ multiple choice ဖန်တီးတာပေါ့နော် multiple choice ဖန်တီးတဲ့အခါကျမှဆိုရင်ပုံလေးတွေထည့်လို့ရတယ်ပုံကလည်းအဲ့ဒီမေးခွန်းမှာလည်းထည့်လို့ရတယ်ပြီးရင်အဖြေမှာလည်းပုံလေးတွေထည့်ပြီးတော့မေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ပြထားတာပေါ့နော်ပြီးတော့အမှတ်ကိုလည်းအပေါ်မှာဒီ quiz ဆိုတာလေး online ဒီ setting မှာ quiz ကို online တယ်ဆိုရင်အမှတ်ထည့်လို့ရတဲ့နေရာလေးပေါ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့အမှတ်ထည့်လို့ရတဲ့နေရာလေးကလည်းအပေါ်မှာပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ multiple choice question တခုဖန်တီးမှုပေါ့နော် multiple choice ဆိုတာကြတော့Risk, can you scroll down a little bit, please? Yeah. ဒီလို question မျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒါဆိုရင်တစ်ခုပဲရွေးချယ်ခွင့်ရှိတာပေါ့နော်တစ်ခုပဲရွေးချယ်ခွင့်ရှိတဲ့အခါကျမှဆိုရင်ကျောင်းသားကအဖြေမှန်ရွေးတယ်ဆိုရင်အမှတ်က automatic ကိုကတမတ်ဖြေထားရဆိုရင်ကျောင်းသားအဖြေမှန်ရွေးပြီးရတဲ့ဒီ Google form မှာ submit လုပ်ရတဲ့ဆိုတာနဲ့အမှတ်ကချက်ချင်းပေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုး question ဆိုရင်တော့ပြဿနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဒီ long question ပေါ့နော်စာရေးပြီးအကြောင်းသားကိုယ်တိုင် descriptive question ကိုယ့်အတာကိုစာရိုက်ပြီးတော့ဖြေရမယ်မေးဖို့ဆိုရင်တော့ Google form မှာမမေးတာကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ Google form ကဆရာကအဖြေထည့်ထားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအဖြေကဆွမ်းနာကျွန်တော်ပြောလို့ပဲ ED မီရေးစစ်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းသားကအမြဲလို0ပဲရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆရာလေးကိုရှိပါတယ် Yes Rick please carry on So if you already pick the answer key there will be a tick right here. So this is the code for the answer key. You are wait. So
If you want to make another question, multiple choice question, you just like that. You can click duplicate right here. So you will have two exact the same question, but you can just have to edit it. So what do you think about the connection? What do you think about the cleanliness of this building? So you can change the question right here. So you don't have to rewrite. If you want to make another similar question but different time or something like that, you just duplicate. You don't have to write. So, and also for the answer key, so you don't have to edit it because the question is still the same, but only different name or something like that. So you can use it. You can use it more. So, okay. So we have two questions now. You might want to check how is the display or the view from your student's perspective. If you want to check it, you can just click review here. So this is how your student will view your forms. Okay, so this is the view from your students. Okay. Maybe this is you can check whether you have write the name, class, or you can check your question whether it's right or wrong, or there's mistyping or something like that. You can check it here. You can close it and back to the form. Okay, let's go to the another kind of question. Maybe you want to change the checkboxes. Checkboxes, it means that you have more than one answer right. So they can choose 4 answer right. So that's a checkbox. In a multiple choice, you can only have 1 point or 1 answer, but in the checkboxes, you can have more than 1 answer. So that's the difference between multiple choices and the checkboxes. And let's go to the drop down. For the drop down, okay, so drop down means that if from one question you can go to another question again. So this it depends on how you answer first, and then you after some answer you can go to another question again. So this is more like a survey version of this form, but it's rarely used because sometimes you need many questions, just like psychological question or maybe some detailed survey, but it's rarely done. So I suggest you not to use the drop down question because mostly we use this as a quiz or something like that. So let me turn it first. So mostly we will use checkboxes or multiple choices, something like that. Okay, and then Rick, let me interrupt a little bit. Drop down ကကြတော့ဆရာတို့ဒီမှာဆိုရင်ဥပမာအပြင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ Google Form မှာကိုယ့်ရဲ့တိုင်းနယ်ပြည်နယ်ပေါ့နော်ဘယ်ပြည်နယ်မှာရှိလဲလို့မေးထားရဲဆိုရင်ဥပမာမကွေးကချင်ကယားပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင် drop down ကိုသုံးတယ်ဆိုရင်ဒီ drop down ဆိုတဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ခုလက်ရှိမေးထားတဲ့ form မှာဆိုရင်တော့အကုန်လုံးကြီးကိုတန်းစီပြီးတော့မြင်ရတယ်ပေါ့နော်ချက်ချင်းဝင်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့ drop down ကိုသုံးတယ်ဆိုရင်ကြတော့ဒီအဲ့ drop down ဆိုတာလေးဒီ region ဆိုတာလေးကိုနှိပ်တယ်ဆိုတာ ਨੇ သူ့ဘက်ကသူpattern လေးပေါ်လာတာပေါ့နော်တခါလဲဆွဲကြည့်လို့ရတာပေါ့နော်အထက်အောက်ဆွဲကြည့်လက်ဖုန်းနဲ့သုံးတယ်ဆိုရင်ပေါ့လက်နဲ့ဆွဲကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် drop down ကကြတော့အဲ့လိုလေးတော့ကွာသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟိုတစ်ချက်ချင်းကြီးပေါ်လာမှာမဟုတ်ဘူးကိုယ့်ရဲ့တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်ကို
ကျွန်တော်တို့ခုလက်ရှိအရင်ဖောင်မှာတုံးထားတဲ့ပုံစံမျိုးချက်ချင်းမြင်နေရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့မှာဘတ်တုံးလေးပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဘတ်တုံးလေးကိုနှိပ်တယ်ဆိုတာနဲ့အော်တိုကျလာတာပေါ့နော်ဘာတွေရှိရဲဆိုတာအဲ့ဒါကိုကချက်ချင်းရွေးပြီးတော့ဖြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ပဲကွာသွားတာပေါ့နော် drop down ကဒီ multiple choice multiple choice နဲ့အဲ့လောက်ပဲကွာသွားတာပေါ့နော် yes carry on please okay so let's go to the settings again. We have already made this question something like that. So how we've already finished the questions, how we can send links to the students or how the students will work it out. So first you click here send right here, and then you click here if you want to send via email, you have to write manually the email, or if you want to choose whether this link is specified for most of your students or some of your students, you have already have the email list or the mailing list, but mostly we use link to notify our students about the test. So you can use this long link or you can shorten like this. So all you have to do is just shorten or not shorten, copy, and maybe you can paste it. You can paste it on your WhatsApp group, you can paste it on your classroom maybe, or you can paste it on your email and so on. So this link is going to use when your students want to work out their your form. Let me try to paste it in the like that. So that's the link. Okay, maybe some of you will try to maybe some of you can fill the form, so I will check the responses or how to manage the responses. So I will wait 1 or 2 minutes for you all to fill the form, and I will tell you how to manage the responses. Okay, can I do it, Situ? Sure, yes. Okay. You want I have already. Yeah. Okay. ဆက်စမ်းပါရခင်ဗျာပေါင်လေးတစ်ချက်လောက်ဖြည့်ပြီးလို့အဆင်ပြေဖြည့်ပြလိုက်ပါပေါ့နော်ပေါင်ကကြိုက်တူဖြည့်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့တူတူလေးတွေပဲကိုယ့်ရဲ့Gmail တွေပါရေးစရာလဲအမှန်တမ်းရေးစရာလဲမလိုပါဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကြိုက်တူဖြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူက response ကိုပြချင်လို့ဆရာတို့ပေါင်လေးတစ်ချက်လောက်ဖြည့်ပေးပါလို့ပြောတာပေါ့နော် Okay, as you can see here, this is a live responses. So already 1, 2, you can check how many responses are filled in this in your quiz on your survey. So 4, 5. So this is live. So you that's can live. check. Or what do you think, Situ, if I give them a real question so they can have scores or something? Should I do it, or what do you think? If you have already prepared the question on the phone, yes. Yeah, I have. But let me check first. Yes. I will check the question first. Okay, please. So yeah, so we can have the grades, so the points. So because I have to explain how they manage the scores, right? Right. Yeah. Any your questions are mainly 2 or 4 and no like multiple choice. Yeah. Right. Yeah, okay. yeah. Multiple choice. Wait. Let me check.ဆရာတို့ risk ကဒီသူ find ထားတဲ့မိကုန်းလေးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုတစ်ချက်လောက်ဖြည့်ပြီးအခု link တစ်ခုထပ်ပို့လိမ့်မယ်ပေါ့နော် link တစ်ခုထပ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်
တစ်ချက်လောက်ဖြည့်ပေးကြပါဦးပေါ့နော်။ဘာလို့ဆိုတော့ तू ကအဲ့ကြရင် score ကိုပြချင်လို့ပေါ့နော်။ score အတိအကျဘယ်လိုမျိုးထွက်လာလဲဆိုတော့တစ်ချက်ပြချင်လို့ပေါ့နော်။ Are your questions gonna be about science, maths, something like that, or like it's just general question? English. English. That Just sounds English better. question. Okay. Yes. Yeah. Just you don't have to answer it right. Just 10 questions. So let me. Okay. Yes. English, probably grammar, I guess. Okay. This is narrative text. Yes. Okay. Okay. Let me. Okay. Can I resend the link? Please. Yes. Okay. Okay, I will resend the link and let me check. Yeah, wait. Okay, there's a new link. Please answer the question. You don't have to make it right because I think it's you need to read it truly. So just maybe how much time do you have? Maybe 1 minute, 2 minutes, Sita? Yeah, probably 1 minute. I think 1 minute. Yeah. 10 questions. So that's that's a long paragraph. Yeah, that's okay. It's okay. I just want to just Okay. guess it. Sorry. Okay, but I'll just take a guess and answer. Take a guess. ကျွန်တော်တို့ risk ကပို့လိုက်တဲ့ link အသစ်ကပေါ့နော်ဒီမိကုန်းလေးတွေပေါ့နော်အဲ့မိကုန်းကနည်းနည်းတော့ခြေရပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းခြေရအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ link ပေါ့နော်ကျွန်တော်ထပ်ပို့လိုက်ပါမယ်အဲ့ link ကနည်းနည်းခြေရအတွက်ကြောင့်မလို့ခြေရဆိုတာဒီမိကုန်းတွေကနည်းနည်းခြေရပေါ့နော်ခြေရအတွက်ကြောင့်မလို့ကိုယ့်အတာကိုခံမှန်းပြီးတော့ဖြေလို့ရတယ်ပေါ့နော်မြန်မြန်လေးဖြေပြီးလို့ရပါတယ်ဖတ်စရာမလိုပေါ့နော်အကုန်လုံး Okay. 3 responses. link ဖွင့်လို့မရဘူးပေါ့နော် link ဖွင့်လို့မရဘူးဆိုတော့ချက်ပြန်ကြည့်လိုက်ပါမယ်ကျွန်တော် link ဖွင့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖွင့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဖွင့်လို့ရတယ် link ဖွင့်လို့မရဘူးဆိုတာဒီမှာဆိုလည်း18ရက်လောက်ရှိနေရပေါ့နော်ဥစ္စာပြလို့နေမှာပေါ့နော် link က some of the participants can access the link is it I think probably it's because there are too many participants are trying to accept your Google form at the same time. Okay. So there's no problem with the form, right? I mean, you can access it, right? ဆရာတို့ဒီ link ကဘာလို့ဝင်လို့မရသေးအောင်ဆိုတော့အခုလက်ရှိကအများကြီးပြန်ပြီးတော့ဒီ link ကိုဝင်ပြီးတော့ဖြည့်နေကြလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုတော့နည်းနည်းလောက်လေးစောင့်လိုက်ရင်တော့အဆင်ပြေတော့မယ်ထင်ပါတယ်ခင်ဗျ I took a guess. I do not even read honestly. Yes, like Yes. Just a guess. It's a quick read. All right. Can you show like who got the highest point? Oh, okay. Here. Yes, individual. Let's see. Oh, I think you cannot. It's just for one person only. Just one person only. Yes. You can check it later at the Google Sheet, I think. Oh yes. I think probably you should show how to access the Google link as well, Google Sheet as well. Yes. Yeah.
Okay, yes, I think it's enough. Okay, enough. Okay, so Yes. should I close? So if you want to close your quiz, for example, the time is up, so you don't want to accept any more responses or quiz, so you just click here. You're disabled here. So some of your after you disable here, there will be red notice. So some of you who is still working cannot submit your responses. So yeah, this is what happens if your time is limited or you want to stop the quiz or the time is up. So let me check this is the summary points. There are total points of distribution. Question number 3 has the highest position, and then this is the name of the question, and then you can see how many people answer the right have the right responses from. For example, here for number 1, only 11 from 60 correct responses have choose the answer right, and so on. So you can check your the analysis of your question here. And this is from the summary, and also you can check the questions one by one. If you want to get feedback for your students for one by one, you can check, for example, for so on, and then for individual, you can check their answer. For example, the name is Jara from class Tiwa. Number 1 is wrong. Number 2 is right. Number 3 and so on. So you can check them. If the text is green, it means that the answer is right. And if the text is red, it means I'm wrong. So now, how you manage all the scores or hold the answers and scores here? So let me show you. So the first one is you have to click the create spreadsheet, the icon here. Let me check. Just and then click create, and the Google form will redirect you to a spreadsheet responses. Okay. Okay. So you can see here, this is more detailed. You can see the first is timestamp, or what time your students have work score. And then the second tab is scores. You can see there 3 of 10, 1 of 10, 2 of 10, and so on. So yeah. And the highest is 7, I guess, from here. Okay, and then the name, the class, and the answer of each person. Okay, so this is the data you get from the Google form. So the timestamp, the score, the name, the class, and the answer. Okay, Situ, you want to make some additional information? Oh, it's okay, Rex. You may go. I think you may carry on. Okay. Would you like to show the score? Like the score they got, like probably you probably move to the left or right. Yeah, the scores is on the left. Here. Oh, okay. So yes. It's here. So 3 to 10, 3, 1%. So this is the score. It's easier to give score because if you have 10 questions, so it means that if you get 3, so your point is 30 maybe. If you want to use a range from 1 to 100, you can just say 30. This is 10. This is 20. This is 40, 50, 60, 70, 90, and so on. So it depends on how you manage the scores right here.
So should I go on with the extension, or you want to explain something first, Peter? Oh, yes, please carry on. Rick, would you like to talk about the add-on? Yeah, okay. Yes. So in the Google Sheet, we have an add-on to help you manage this course. So you just click the extensions here, and you click the Get Add-ons. So there are many add-ons in Google Sheet, and I will give you one add-on to help you to manage the scores of your students. Can you see this tweet, Cheetah? No, it's stay white. Oh, yeah. Okay, so yeah, still loading. Just wait. Okay. So you can use this add-ons. It calls Flubaroo. Yeah, you can check the icon right here with an apple. So Flubaroo. Yeah, I hope the pronunciation is right. Click the Flubaroo, and then click install. Continue. Make sure, yeah, the permissions. Okay, so you have to sign in with your Google account. So make sure you sign in with Google. Okay, then allow all. Okay, and then the Flubaroo have been installed. Okay. Done. Close. Now you have already have a Flubaroo in your Google Sheet. And then sorry, Situ, I think the add-on is wait a minute, I don't find it. It's not working. Yeah, it's not working. Because I have installed and I have uninstall again. Maybe it's Yeah, it happens. yeah. All right. Yes, before you continue, Yeah. okay, yeah, you may try while I'm explaining something. Oh, There's a this one. question in the checkbox. Yes. Okay, so this is great. So yeah, you use this one tools extension Flubaroo and Great Asset. Sorry, so it's here, and then it will be working right here. Okay, so this is the option. You can give a normal grading. You can identify students' name and so on. So for normal grading, it means that you can give points one by one for the questions. For example, for question number 1, maybe you will give 10. For example, 2 also 10, 3 also 10, 4 10. So what? I will give 100. This is for example. This is for example. Here, here. So let's click continue, and the Flubaroo will give you a grading. So just continue. So you have to choose one students. So before, yeah, I forgot. Before you using Flubaroo, make sure you use one students or one answer which will be the key answer. So one students, or maybe you yourself as teacher will fill the form and answer all the question all right, and then make it will become the answer key. So yeah, sorry, I forgot to just use one. This one. For example, I will check this one.
Writing in progress. Wait, just wait. Okay, while it's in process, I will answer one. Oh, okay, there you go. Okay, there you go. Sorry. Okay, so this is more detail. Sorry. Writing complete. Okay, please, you want to add something? Can you explain a little more about this one, like why we should use Flubaroo? Yeah. In Flubaroo, maybe you can compare with the sheet before and the Flubaroo. It's more detailed. You can have the points possible. You can have the average point. So it's what do you think? What do you call it? It's more complicated. It's more details. It gives you more choices to grade your students. It gives you also details about how your student answer, what is the score, how is the percent, the total points, and so on. So with Flubaroo, you can manage more points or grade of your students. So it will help you to manage the scores of your students more details. That's the how or the advantage of using Flubaroo. All right, thank you. Let me say information. ဆရာများမှာသူရှင်းပြတော့တာဟိုက add on ကိုထပ်ထည့်လိုက်တာပေါ့နော်။ဆောင်းတော့ကျွန်တော် Google Form မှာရှင်းပြလိုက်တဲ့အတိုင်းပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ true or false တို့ multiple choice တို့ဒီတခြားအဲ့လိုတခါတည်းအဖြေပေးထားပြီးသားဟာပေါ့နော်။အဲ့လိုရွေးရတဲ့ဟာမျိုးဆိုရင် Google Form ပုံမှန်အဖြစ် auto grade လုပ်တာပေါ့နော်။အမှန်မှလုပ်ပေးရပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့တကယ်လို့ဆောင်းတော့ long question တွေပါလာပြီဆိုရင်Google Form ကတက်ဒီချက်ချင်းပေါ့နော် grade လုံးမပေးဘူး0ပဲဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအမှတ်ကို0ပဲထည့်ပေးသွားမှာပေါ့နော်ကိုကအမှတ်ဘယ်လောက်ပေးထားတာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင်ကိုက Google Form ရဒီကျောင်းသားတွေဖြည့်လိုက်တဲ့ data ကို Google Sheet ကိုပြောင်းလိုက်တယ်ဆိုရင် Google Sheet မှာ Flubaroo ရှိရဆိုရင်အဲ့ Flubaroo မှာဒီကျောင်းသားတယောက်ချင်းစီရဲ့ဒီဖြည့်ထားတဲ့အဖြေကိုပေါ့နော်ကိုက Google Form ကိုသွားပြီးတော့ကြည့်လိုက် Flubaroo မှာသွားပြီးတော့ဒီမှာထွက်လာတဲ့ result မှာသွားပြီးတော့ပြင်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့လိုထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မှာ Flubaroo ကိုသုံးနေဆိုရင်score တော်တော်များများကတည်တံ့ထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့လည်းpercentage တက်လည်းမြင်ရတယ်အမှတ်ကလည်းဘယ်လောက်ဆိုတော့ချက်ချင်းတက်မြင်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့ဆိုတော့တကယ်လို့ကိုကကျောင်းသားတွေကိုမေးခွန်းမေးတော့မယ်ကိုယ့်ရဲ့မေးခွန်းမှာmultiple choice တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့long question ပေါ့နော် long answer ဖြေရတဲ့ဟာမျိုးစာရိုက်ပြီးတော့ဖြေရတဲ့ဟာမျိုးတွေပါလာပြီဆိုရင် Flubaroo ကို Google Sheet မှာdownload လုပ်လိုက်ပေါ့နော် add on အနေနဲ့ download လုပ်လိုက်ပြီးတော့ Google Sheet မှာသွားပြီးတော့ထည့်ပြီးတော့သုံးတယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ဆရာမတို့ grading လောက်ရတာပုံမြင်နေပေါ့နော်ဒါကတော့လက်ရှိမှာဒီ Americans ဒီ K12 ဆရာမတော်များများ Flubaroo ကိုသုံးကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကသူ့ကို Flubaroo ကိုတစ်ချက်လောက်ပြပြပေးဖို့အတွက်ပြောလိုက်တာပေါ့နော်အခုကတော့ဒီ Google Form နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ series ကဒီ quiz အပိုင်းပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးမေးခွန်းကျောင်းသားကိုမေးရလဲဆိုတဲ့အပိုင်းနဲ့ပဲဥတည်ပြီးတော့ပြောသွားတာပေါ့နော်Google Form ကတော့အများကြီးကြံသေးတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီမှာမေးခွန်းတစ်ခုရှိတာကကြတော့ဒီ form limit ကိုresponse limit ကို limit သတ်မှတ်ထားပေးလို့ရတာပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကိုကလူအယောက်100ပဲလိုချင်တယ် form ဖြည့်ရအယောက်100တဲ့ကြော်သွားရင်ဖြည့်လို့မရတော့ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလုပ်လိုက်ရှင်နေဆိုရင်လည်းရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုကြတော့ Google Form ရဲ့ function ရတော့အဲ့ဒါပါမလာဘူးပေါ့နော်Rick if you don't mind please let me share my screen ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ကြတော့ဒီမှာ form limiter ဆိုတာရှိရပေါ့နော်ဒီ Google မှာပဲဒီမှာ Google Form limiter ဆိုပြီးတော့ရိုက်ရှာလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာရိုက်ရှာလိုက်ပြီးတော့form limiter Google Workspace Marketplace ဆိုတာရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒီ form limiter ကို download လုပ်ပြီးတော့ install လုပ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ Google Form add on နေရာမှာပေါ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဘယ်နေရာမှာပေါ်လာမှာလို့ဆိုဒီနေရာလေးမှာပေါ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့နေရာလေးကိုနှိပ်တယ်ဆိုရင်ဒါကိုယ့်ရဲ့ add on ထည့်ထားတဲ့ဟာတွေတော်တော်များများပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဥပမာမျိုးကျွန်တော်ဆိုရင်ဒီမှာGoogle Form မှာ add on ပါထည့်ထားလဲဆိုတော့ဒီမှာimportant data match ပေါ့နော်ဒါကြတော့ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုကြတော့important ကဒီမှာတော့အသေးသေးရှင်းပြတော့ပေါ့နော် important ကဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆိုကြတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ Google Form မှာဖြည့်လိုက်တဲ့သူတွေအကုန်လုံးပေါ့နော် certificate ပေးခြင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ certificate တခါတည်း form ဖြည့်ရတဲ့ certificate တန်းပြီးတော့ပေးတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုလုပ်လို့ရအောင်ဆိုပြီးတော့ important data match ဆိုထည့်ထားတာပေါ့နော် important data match ကြောင့်တော့ဒီတင်ရှင်းပြတော့ပါဘောဆိုအချိန်နဲ့သိမရတော့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါလေးကိုသုံးကြည့်နေဆိုသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ add on တော်တော်များများကတော့ဒီမှာလာပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်ကိုထည့်ခြင်းတဲ့ add on တွေကတော့အများကြီးပဲပေါ့နော်အမှတကယ်လို့ကိုတခုခု form limiter တို့ဥပမာပြောလို့ participant ရောက်တရားပဲလက်ခံနေတာဒါမှမဟုတ်ဘူးတခါလေးမှရှိရပေါ့နော်ကိုကည7နာရီမှာ form ပိတ်ရှင်တယ်ပေါ့နော်ည7နာရီမှာ form ပိတ်ရှင်တယ်ဆိုရင်တခါကြရင်ကိုကည7နာရီဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ HA ဖြစ်နေရတဲ့အခါမျိုးလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမျိုးမှာဆိုရင် form ကိုဘယ်လိုပိတ်မလဲပေါ့နော်ပုံမှန်အဖြစ်တော့ manually ပိတ်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် response မှာresponse ကိုသွားပြီးတော့ဒီမှာ accepting
ကို not accepting ပြင်လိုက်တာပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုး manually မပိတ်ဘဲနဲ့တခြားပိတ်လို့ရတာလည်းရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ Google မှာပဲရှာလို့ရသေးတယ်ဒီ marketplace မှာပဲ Google Workspace marketplace မှာပဲဒီမှာဒီ form ကိုဘယ်အချိန်မှာအချိန်တတ်မှတ်ချက်ပေါ့နော်ဘယ်အချိန်မှာဘယ်နေ့ဘယ်အချိန်မှာပိတ်မယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလည်းလုပ်လို့ရတဲ့ဟာမျိုးလည်းရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့လို add on လဲအဲ့ဒါကိုတော့ဆရာတို့တို့အဲ့ဒါပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့တက်လာမိလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ chatbox ကနေပြီးတော့အခုလောလောဆယ်ကတော့အဲ့လို add on တွေရှိတယ်ဆိုတော့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြချင်တာပေါ့နော်အခုလောလောဆယ်တော့အချိန်ကလည်းတိတ်မကျန်တော့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ assignment ဘက်ကိုပို့ပြီးတော့ဥတီတိုင်းမယ်ပေါ့နော် yes Briggs so I think we are kind of running late yeah okay so we better get started on the assignments okay yes so yeah have you explained about the how to limit the response by using add-on yes already yes okay so you can use add-on of form limiter okay so can we go to the sign on the classroom the task for the classroom yes okay do we have time to still have time to how to finish the task should I show it or go directly oh please you have to show the tutorial as you said yes okay wait just wait a minute. Okay so this is the first task share the screen first so this is the first task of the Google form okay let's click play okay so first you create a new blank form so you click blank so this is the plus one the plus form okay Briggs once can you also share your audio like your screen audio please? Sorry yeah so they can hear yes thank you yes sorry okay so you title the form survey so you click this one survey and also survey okay edit the first multiple choice question to be how do you travel to school okay so you edit the first multiple choice you as I told you before you click here and you type how do you travel to school okay add these options in the following order car cycle walk okay so the option is car you can just click enter and then cycle and walk give respondents the option to add their own method as a response okay so add a new question and on which days okay so add a new question you can check the plus right here and on which days on which days use the autocomplete feature to add all of the days as answer alternatives so you can use autocomplete feature like here preview your form and then you can preview you can use this icon the eye icon wait now okay all right I think that's probably is easy yeah ဆရာတို့ကျွန်တော် Google Classroom မှာ assignment တင်ပြလိုက်ပြီပေါ့နော် assignment စလုပ်လို့ရပါပြီဒီ assignment ကိုပေါ့နော်အရင်ကြီးတော့မခက်ခဲလောက်ဘူးတင်ပါတယ် Rick would you like to show one more time okay yes စလုပ်လို့ရပြီပေါ့နော်အချိန်ကတော့4မိနစ်လောက်ပဲရတယ်ပေါ့နော်လောလောဆယ်အနေထားရ yes
So I repeat the steps. Gitu? Yes, please. Okay. The first one once Great. again. Yes. Okay. Getting started with Google Forms. You create a new blank form. So you create a new blank form, like this plus, the colorful plus sign. Click it. So you will create a new blank form. Title the form survey in both the form title and the file title. So this is the form title, the upper corner, the left side. So you type survey, and then you just click the title form, and you will automatically form also survey. Edit the first multiple choice question to be, how do you travel to school? So you just how you travel to school. It's like how. And type how do you travel to school? Add these options in the following order: car, cycle, walk. You can find the option car. To type another option, just click, just type, or you type enter, yes, enter, cycle, walk. Give respondents the option to add their own method as a response. So if you want to add more response, but it depends on the respondents, you just click add options right here, or you can just enter add other, like this. Add a new question. And on which days? To add a new question, just click plus right here, add questions, and type n on which days. Use the autocomplete feature to add all of the days as answer alternatives. Click all, add all, so all the option will be input as alternative. Okay, you're asked to Preview your form. preview your form. So click the eye icon right here. Okay, and you're done. Yes. All right. Thank you, Rix. Okay. Let's see. Okay, it's better efficiency than the last time, I guess. Yeah. 96. Rix, yes. Now you may now move to the next assignments. Okay. Assignment number 2. Yes. Assignment number 2. Okay. Yes. Give me a minute. Assignment number 2. Wait. Okay. Sorry. Okay. Next steps with Google Forms. You've been working on your Forms survey to make it more user-friendly. You just need to add the final touches before you can share it. You want to import the question from another form. Okay, so import the question from another form. You click import questions. Import the types of transportation video question from the vehicles form.
So you can import type of transportation video using type of visual. So you use vehicle form, select, and type of transportation video. So find types of transportation video, this one, and click import questions. Make sure every answer choice for the how do you travel to school question has a corresponding image. Okay. So you have to find a cycle. Use Google image search to find an image of a bicycle. Okay, so as I told you before, you can use the Google image search. You type bicycle. Select the image on the top right. Top right. Okay, this one. Click insert. Add a header image to your form's theme. Okay, you can add a header image to form theme. So this one. Select the image of walking through grass from the work and school category. Work, so find work and school categories and walking through grass. Wait a minute, walking through grass. Okay, this one. Click insert. Send your form to class1@elmschool.org. Okay, so you can send this form. You can email to class1@elmschool.org and click send. All right, that was finished. Okay, you got the badge. Yes. Okay. So let me this time let me do the demonstration in Burmese once again. Okay. ဆရာတို့ကျွန်တော်ဒီ assignment 2ကနည်းနည်းလေးတော့ဥစ္စာပြောတဲ့ကြောင့်ဒီနည်းနည်းလေးပြန်လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်တခါကိုကစကယ်လို့လုပ်စပြီးတော့အဆင်ပြေပြီဆိုရင် Google Classroom မှာ assignment စပြီးတော့လုပ်လို့ရပါပြီ assignment number 2ကိုတင်ပေးလိုက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုတော့ကြတော့ဒီ assignment number 2ပေါ့နော် assignment number 2အတွက်က Next steps with Google Forms. You've been working on your Forms survey to make it more user-friendly. You just need to add the final touches before you can share it. You want to import the question from another form. အဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါ funny ပြီးသား form ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီမှာဆိုရင်တိတ်ပြီးတော့အရင်ကြီးဥပမာဖြစ်ဒီမေးခွန်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ပုံနဲ့စာနဲ့ရှုပ်ရကြတော့ဒီပုံတွေပါပြီးတော့ရှုပ်ရကြတာပုံမပါဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးပြင်မယ်ပေါ့နော်ပိုကြည့်ကောင်းအဲ့ဆိုတော့အရင်တော့ funny ပြီးသားမေးခွန်းတွေရှိတယ် Google form မှာပဲအဲ့အရင်တော့ funny ပြီးသားမေးခွန်းကိုဒီ form မှာပြန်လာထည့်မယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါထည့်ရိုက်စရာမလိုဘူးထည့်စရာမလိုဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ထပ်ထည့်ရိုက်စရာမလိုအောင်အရင်တော့ funny ပြီးသားမေးခွန်းကိုယူသုံးမယ်ဆိုရင်ဒီနားမှာဒီ icon လေးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာicon လေးကိုကြည့်ပြီးတော့နှိပ်လိုက်မယ်ဆိုတော့ကျတော့အဲ့မှာ import a question ပေါ့ Import the types of transportation video question from the vehicles form. ဒီမှာကျွန်တော်အရင်တော့ funny ထည့်တာက form နှစ်ခုရှိတယ် survey ရဲ့ vehicle ဆိုပြီးနှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဒီ vehicle form ကနေပြီးတော့ဘာယူခိုင်းလဲဆိုတော့ကျတော့ဒီမှာ types of transportation video ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုယူခိုင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ vehicle form ကိုရွေးလိုက်မယ်ညာဘက်မှာပေါ့နော်ရွေးလိုက်ပြီးတော့
ဒီအောက်ဘက်ဆုံးမှာရှိရ select ကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီမှာ vehicle form ကအရင်တော့ဖန်တီးပြီးသားမေးခွန်းတွေပြန်ပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အရင်တော့ဖန်တီးပြီးသား vehicle form မှာပေါ်လာတဲ့မေးခွန်းတွေကဒါတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီမေးခွန်းတွေထဲမှာဘာယူခိုင်းလဲဆိုကြတော့ဒီမှာဆိုရင်types of transportation video ယူခိုင်းတယ် types of transportation video ကဒီမှာ video types of transportation ဆိုတာလေးတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါလေးကိုအဲ့လေးကိုနှိပ်လိုက်တယ်အပြောင်းလေးချစ်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အပြောင်းလေးချစ်ပေးပြီးသွားပြီဆိုရင်နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကimport question ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် import Make sure every answer choice for the how do you travel to school question has a corresponding image. ဒီမှာ how do you travel to school ပေါ့နော် how do you travel to school ကြတော့ဒီမှာပုံစနပြောလို့ပဲပုံနဲ့တချို့ဟာကြတော့ပုံပါပြီတချို့ကြပုံမပါဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ပုံထည့်မယ်ပေါ့နော်ပုံထည့်မယ်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ဒီမှာကကားရှိမယ်နောက်ဒုတိယမြောက်မှာ cycle ရှိမယ်အဲ့တော့ cycle နေရာမှာပုံထည့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ cycle နေရာပုံထည့်မယ်ဆိုရင် cycle ကိုနှစ်ထောက်လိုက်တယ်ထောက်လိုက်ပြီးတော့ဒီမှာဘာလေးပေါ်လာအောင်ဆိုတော့ဒီမှာ add image ဆိုတာလေးပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်အစုံဆုံးလောက်မှာညာဘက်အစုံဆုံးလောက်မှာ add image ကိုနှိပ်လိုက်တယ် image ကိုနှိပ် Use Google image search to find an image of a bicycle. Google ကနေပြီးတော့ရှာခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ Google image search ရှိတယ်အဲ့ဒီ Google image search ကိုတွားပြီးတော့နှိပ်ပြီးတော့စပိန်ပုံတွားရှာမယ်ပေါ့နော် bicycle စပိန်ပုံတွားရှာမယ်အဲဒီမှာ bicycle bicycle Select the image on the top right. ညာဘက်အပေါ်ဆုံးတောက်ပေါ့နော် the top right ဟာကိုရွေးခိုင်းတယ်အဲ့တော့ရွေးလိုက်တယ် mouse တစ်ချက်ထောက်လိုက်တယ်ထောက်ပြီးတော့ insert ကိုနှိပ်လိုက်မယ်အဲ့ဆိုဒီမှာပေါ်လာပြီပေါ့ Add a header image to your form's theme. ဒီမှာဆိုရင် found themes ကိုမှာ header image ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ found themes ကဒီမှာရှိရ themes ကဒါလေးရှိရပေါ့နော်ဒီမှာ themes လေးရှိရခဏနော် themes လေးကိုတစ်ချက်သွားကြည့်မယ်ပေါ့နော်အဲဒီမှာဆိုရင်header image found theme ပေါ့နော်Select the image of walking through grass from the work and school category. အဲ့မှာ found theme မှာကျွန်တော်ဒီညအပေါ်သုံးတောင်းဟာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ choose image ဆိုတာလေးပေါ်လာရပေါ့နော် choose image ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာtheme တွေပေါ်လာရပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် walking through grass from the work and school category ဒါတင်လာပဲပေါ့နော် walking through grass ဆိုတော့grass work and school category ကနေပြီးတော့ walking through grass ဒီမှာအောက်ဘက်ဆုံးမှာပေါ့နော်ပုံလေးနဲ့မျက်ပုံကိုလမ်းလျှောက်တဲ့ပုံလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဒီမှာ insert လုပ်အဲ့ဒါကိုထောက်ပြီးတော့ insert လုပ်လိုက်မယ် Send your form to class1@elmschool.org. အဲ့ဒါပြီးတော့ကြတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီဆရာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တရားကိုဖြေခိုင်းစီနေတဲ့သူကိုကိုယ့်ရဲ့ form လမ်းပို့မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ send ဆိုတဲ့အပြောင်းဘက်တွန်ရှိရပေါ့နော်ညာဘက်တောင်မှာအဲ့ဒီဟာကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ email ကိုရိုက်မယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ email ကဒီမှာဆို email ရိုက်ဖို့အတွက် email ရဲ့အောက်မှာဒီမှာ email ရိုက်ဖို့ box လေးရှိရပေါ့နော်အဲ့နေရာကိုတွားရိုက်မယ်တွားရိုက်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင် class1@elmschool.org အပြင်ဒီမှာစမ်းအောင်နှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်စမ်းအောင်နှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် assignment နံပါတ်2ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့အဆင်ပြေသွားပြီပေါ့နော် assignment number 2 okay အဲ့တော့ assignment number 1ကျတော့လေအရင်တော့မကြာတော့ဘူးပေါ့နော် assignment number 1ဆိုရင်ဘယ်လောက်ကြာတော့ဆိုကြတော့10 minute ပုံမှန်အဖြစ်ဒီမှာဆိုရင် DED 2348ဆိုရင်10 minute 30 second လောက်ပဲလောက်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ assignment number 1ကတော့သိပ်မကြာဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ number 2ကကြာတော့နည်းနည်းတော့ကြာနိုင်တယ်ပေါ့နော် number 2ကတော့နည်းနည်းလေးလောက်ရတာ10 minute 3 minute လောက်ကြာသွားနိုင်ပြီပေါ့နော်အဲ့တော့အချိန်နဲ့သိပ်မကြာတော့ဘူးဆိုတော့ Rick would you please move forward with assignment number 3. Yeah. Yes. Thank you. I'll move to the third task. Okay. Just give me a minute. Sure. Would you like to share your screen? Yeah. Okay. Okay. Can you share my screen now? Yes. Okay. So this is the third task. Let me show you how to do it. Going further with Google Forms. After finalizing your form, you collect responses and want to view and analyze the data. Is the audio on?
Add a customized message to thank respondents when they complete the form. Situ, is the audio is on? You can hear the audio? Pardon, what did you say? Can you hear the audio from the? Yes, thank you. Sorry. Okay. So you add a customized message to thank the respondents when they complete the form. So you go to responses. Sorry, you go to settings. You go to presentation and you fill the confirmation message. So you can type thanks for the responses and you click save. Now you have the customized message to thank the respondents when they complete the form. So after they fill the form, they can see this confirmation response or message. Copy the form's shortened URL link so that you can share it with a wide audience. Okay, this I have told you also before, so you can copy the shortened link. So we'll go to settings. Sorry, you get to send. You go to this link, send via link, and then you shorten the URL and you copy. You've now received a significant number of responses to your form and are ready to view the data. Show a summary of the survey results, question by question. Okay, so you go to, if you want to see a summary, you go to responses and you see summary, question by question, so you go to questions. Switch to individual responses to view the relations between the answers. So you go to the individual on the right side of the question, click individual. View the next response. If you want to view the next response, this is the first response. You can see this is number 1. So if you want to view the next response, you just click the arrow right here, and then they'll go to the second response. Create a new spreadsheet to show the detailed list of responses. If you want to create a spreadsheet, a new spreadsheet, you just click the spreadsheet icon right here, the green one. They create spreadsheet, and then click create. Okay, and you're done. Okay, situ. That was fast, and wow, it's efficiency 100% this time. Okay, so ဆရာတို့ကျွန်တော် assignment တင်ပေးလိုက်ပြီပေါ့နော်ဒီ assignment ကိုလည်းဒါကိုနားလည်တယ်ဆိုရင် assignment စပြီးလုပ်လို့ရပါပြီကျွန်တော်နောက်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်အချိန်နဲ့တိတ်မကျန်တော့ဘူးဆိုတော့Going further with Google Forms. After finalizing your form, you collect responses and want to view and analyze the data. Add a customized message to thank respondents when they complete the form. ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ form ဖြည့်ပြီးတဲ့ခါကျရင်ဒါကျွန်တော်တို့ form ဖြည့်လိုက် participant နေပြီးတော့ဖြည့်လိုက်တဲ့ form data တွေကိုပြန်စစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီမှာဒီနေရာလေးမှာ thank respondent when they complete the form ပေါ့နော်သူတို့ဒီ form ဖြည့်ပြီးတဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင်ဗာရေးလေးရှိအောင်ဆိုတော့ form လက်ခံရရှိပြီးပါပြီဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့မှာဘယ်လိုတွေ့ရလဲဆိုကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ experience ရဆိုရင်ဟိုပုံမှန်အဖြစ် Google ကနေပြီးတော့ default ရေးပေးထားတာရှိရပေါ့နော် thank you for completing the form ဆိုတာရေးပေးထားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုရေးပေးထားတဲ့တောင်မှဒီဖြည့်တဲ့ form ဖြည့်တဲ့သူတချို့ရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုရေးပေးထားရဆိုပေမဲ့လည်း form ရောက်မရောက်မသိကြဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်လာတဲ့အနေအထားမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်ဗမာလိုကြတော့ပို့ပြီးတော့ရှင်းတယ်ပေါ့နော် form လက်ခံရရှိပြီးပါပြီပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ဒီမှာ form လက်ခံရရှိပြီးဖြစ်ပါပြီဒီနောက်တစ်ခါထပ်ဖြည့်ကြမလို့တော့ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးလေးရေးပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီမှာသွားပြီးတော့ဖြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် customize message ကိုသွားပြီးတော့ဖြည့်ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင် setting ကိုသွားမယ် setting မှာ setting ဆိုတာအပေါ်ညာဘက်တောက်မှာပေါ့နော်ဒီမှာအပေါ်ညာဘက်တောက်မှာ setting ရှိတယ်အဲ့ setting ကိုသွားပြီးတော့ဘာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာဒီ presentation ဆိုတာရှိရပေါ့နော် presentation ကိုသွားမယ် presentation မှာဘာရေးလို့ရအောင်ဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင် confirmation message ရေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဗမာလိုရေးလို့ရတယ်အဲ့ဟာဘယ်လိုနေရာမှာပေါ်လာမလဲဆိုတော့ကြတော့ဒီ participant က submit ကိုနှိပ်တယ်ဆိုတာနဲ့ဒီစာကိုတန်းမြင်ရမှာပေါ့နော်ဗမာလိုလည်းရိုက်လို့ရတယ်ဒီမှာ
အင်္ဂလိပ်လိုရလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုရလိုက်ပါမယ် thank you for completing the form ပေါ့နော်ဟုတ် okay Copy the form's shortened URL link so that you can share it with a wide audience. အဲ့တော့ copy form ဒီ form ရဲ့ link ကိုဒီတခြားသူတွေကိုပို့မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ send ဆိုတာရှိရပေါ့နော်အပေါ်မှာအဲ့မှာ link နေရာလေးရှိတယ်အလယ်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ email ရှိတယ် link နေရာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီ link ကိုရှင်းနေတာပေါ့နော်ရှင်းနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ link ရှင်းနေတာကိုတိုးအောင်လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာ shorten URL ဆိုတာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်မယ်တိုးသွားအောင်နှိပ်လိုက်ပြီးရင် copy ပေါ့နော်copy ကူးပြီးသွားရင်ဒီမှာနောက်တစ်ဆင့်ရောက်သွားပြီပေါ့နော် You've now received a significant number of responses to your form and are ready to view the data. အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ Show a summary of the survey results, question by question. ဒါ form ဖြည့်ရတဲ့သူတွေကဖြည့်ပေးလိုက်ပြီးအဲ့မှာကျွန်တော်တို့က form ဖြည့်ပေးလိုက်တဲ့အချက်လက်တွေကိုကျွန်တော်ကြည့်နေတယ်ဆိုရင်ဒီမှာ response ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော် response ဒီမှာ response ကိုနှိပ်တယ် response ကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီမှာ summary ရှိတယ် question by question ရှိတယ် individual ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ3ခုရှိတယ် summary ရယ် question by question ရယ် individual ရယ်3ခုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့3ခုကိုquestion ကိုနှိပ်မယ်နှိပ်ပြီးတော့ Switch to individual responses to view the relations between the answers. နှိပ်ပြီးတော့မေခွန်းတစ်ခုချင်းစီရဲ့အဖြေကိုလိုက်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် how do you travel to school ဆိုရင်ဒီမှာဘောလက်လျှောက်တာဘယ်နှယောက်ဖြေထားလဲကားဘယ်နှယောက်ဖြေထားလဲ cycle ဘယ်နှယောက်ဖြေထားလဲကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပြီးတော့နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ individual ကိုသွားကြည့်မယ် View the next response. individual ကိုသွားကြည့်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒီမှာ140ဖြည့်ထားတာပေါ့နော် form အဲ့မှာနောက်ထပ်တစ်ယောက်နံပါတ်1ကိုအရင်ဆုံးစပြရတယ်ပေါ့နော်ပထမဆုံးဖြည့်တဲ့သူဒုတိယမြောက်ဖြည့်တဲ့သူကိုသွားကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီမှာမြားလေးရှိတယ်အဲ့မြားလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့သွားကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် next response Create a new spreadsheet to show the detailed list of responses. spreadsheet အနေနဲ့ဖန်တီးမယ်ဆိုရင်ဒီမှာ Google form Google sheet ဖန်တီးလို့ရတဲ့နေရာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အစိမ်းရောင်လေးအဲ့အစိမ်းရောင်လေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါက Google sheet တွေကိုဝင်သွားမယ်ပေါ့နော် Google sheet တွေကိုဝင်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီမှာ create a new spreadsheet ဆိုတာလေးပေါ်လာတယ်အဲ့မှာ create ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါကတော့ assignment number 3ပေါ့နော်အဲ့တော့ assignment number 3ကတော့အဆင်ပြေမယ်လို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျာassignment number 2ကြတော့ assignment number 2ဆိုရင်ဘယ်လောက်လုပ်ရလဲဆိုတော့ assignment number 2ဆိုရင်တချို့ဆိုရင်တော်တော်များများကြာသွားရပါဒီမှာဆိုရင်9မိနစ်လောက်လုပ်ရတာမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော် assignment number 2ဆိုရင်4မိနစ်လောက်လုပ်ရတာမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ assignment number 3ကြတော့နည်းနည်းတော့ပိုလွယ်သွားမယ်လို့တော့ထင်တယ်ပေါ့နော်နည်းနည်း number 2ကတော့နည်းနည်းလေးတော့ပိုခက်ပေးမယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ Google Form အကြောင်းကတော့ဆရာ Rick ကသူ့ရဲ့ဒီလက်ရှိမှာတော့အဓိက focus ထားပြီးတော့ပြောသွားတာကတော့ဒီ Google Form ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ quiz ဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးရမလဲဆိုတဲ့အပိုင်းကိုအဓိကထားပြီးပြောသွားတာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာမှကျွန်တော်တို့ tutorial ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ် Rick would you like to give any remarks or conclusions you are on mute oh sorry okay so for more of you I think the Google Forms is widely used for quiz, so I recommend you to learn more about the Google Form to form a quiz, whether you want to give a quick quiz or a quick survey. But you can also explore the add-ons for the form, just like form builder or maybe themes or something like that. And also you can explore more add-ons for the Google Sheet, so to arrange the remarks or the score of your students. So yeah, I think that's all for me. Right, Rick, thank you so much once again. It is probably the third time that you join us in this bootcamp. Yes, yeah. We have received a lot of I have learned a lot from you as well. And thank you so much. Yes, and have a nice day. Yes. Yeah, thank you all. Thank you very much. Thank you. ဆရာတို့ဆရာမတို့အားလုံးပဲဒီနေ့ join ပေးလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကတကယ်လို့မှ Google Form နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ explore လုပ်ရှင်သေးတယ်ဆိုရင် add on တွေကိုတွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် add on မှာအများကြီးလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် form ဆိုရင်လည်း form spreadsheet ဆိုရင်လည်း spreadsheet ပေါ့နော် Google Sheet ဆိုရင်လည်း Google Sheet add on ကိုသုံးပြီးတော့အများကြီးလုပ်လို့ရတာရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီလက်ရှိရတဲ့အချိန်တွေတနားရီခွဲအတွင်းမှာတော့တနင်္လာနေ့လောက်လေးပဲပြောသွားပြီးတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အများကြီးတော့ကြံသေးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းဒီလိုမျိုးဟာ tutorial ကိုသိသွားတယ်ဆိုရင်တော့အနေနဲ့အများတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ကိုယ့်ရဲ့သင်ကြားတဲ့ classroom မှာပြန်ပြီးတော့အသုံးချလို့ရမယ်လို့မျှော်လင့်နေပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုနှစ်ဖက်ကကြာရင်ကျွန်တော်တို့ဆရာမတို့လူဆောင်ရဲ့ Google Classroom အပိုင်းလေးရှိပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနှစ်ဖက်ကကြာမှာပဲဆရာတို့ဆရာမတို့နေ့နေ့9နာရီခွဲမှာပြန်တွေ့ကြပါမယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ Bricks